Sagrinan zordi ki ena omwin 150 travayer indien ki travay pou enn konpagni ki apel Swadis Civil Infrastructure Limited, ki enn konpagni indien e ki sipozeman pe travay lor enn kontra piblik parski zot pe batir lopital kanser, ansiennman Medpoint. Sa bann travayer la, zordi, zot oblize vinn la. Dabor, zot pa'nn gagn peye zot bonis. Tou le mwa, lapey an retar. Lapey sekter konstriksion monte an novam, zot pa'nn gagne. Zot napa gagn payslip. Zot travay 7 lor 7. Zot travay pou siklonn, pa'nn pey zot. E kouma enn travayer lev lavwa, expilse li, retourn li dan Lenn. Ena mem enn travayer ki'nn oper lapandis, kan li'nn gagn papie pou li gagn konze, finn retourn li dan Lenn. E sa bann travayer la, zot pe dir kalite manze ki zot gagne, li inakseptab. Seki ankor preokip nou, demin gramatin, 10h30, nou pe al fer enn site visit laba, tou bann ofisie CTSP e Minister Travay, bann la finn dir nou ki zot pe res sur le mem sit ki zot pe travay. Sa, li inposib ki sa kapav vinn arive, parski le Minister du Travay bizin kapav vizite avan donn permi pou gagn lodging. Or, dapre le Lodging and Accommodation Regulations, enn dimoun pa kapav res lor mem site ki li pe travay. Ena osi enn misie Mittal, ki enn resortisan indien, ki reprezantan sa konpagni la, Moris, li maltret sa bann dimoun la a enn nivo ki ou napa imazine, tout an imilian zot. Donk, li pa posib ki a Moris, enn kiksoz koumsa arive. E mo pa kone si enn koinsidans, le 1er fevriye, nou sipoze pe fet abolision lesklavaz. Ala ki kalite lexanp pe pase dan Moris an 2020. Donk, CTSP finn rant ladan, sa bann travayer la finn solisit nou led, sirtou ki se zis CTSP ki negosie pou tou travayer konstriksion dan Moris, ikonpri bann travayer etranze. Konbien de travayer sa? La, ena 150 travayer etranze ki konserne. Donk, dime nou pou vinn laba e Minister Travay pou bizin veye ki aret ena sa bann lespes menas, viktimizasion e veye ki zot tou gagn zot larzan.